Dzina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Inu pitani tsono ku dziko lonse kalalikireni mthenga wabwino. Tikumaliza mulungu woyamba wa nyengo ya PASAKA. Tikumbukire tikanali masiku 8 oyambirira amanena kuti the octave ndi kulamulidwa udindo umene Ambuye kwa akufa akutipatsa. Pitani kalalikireni maiko onse apansi. N'chifukwa chake mmawoyamba tikumva ophunziraji akubwekera ife nde sitingaleke kulalika zimene tidamva ndi kuziona. Bambo Khale wadayimba nyimbo sitingaleke kulankhula zimene tidaziva, sitingaleke kulankhula zimene tidaziva, sitingaleke. Mwina tu inu mudaleka kale, mwina tu ine ndidaleka kale. Zikugwirizananso ndi mawu aja amatitsogolera pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Osatopa pochita zabwino, osatopa polalika mthenga wabwino, musasiye kulalika mthenga wabwino. Mawu athu oyamba lero Loweruka pa 6 April chaka cha 2024. Loweruka loyamba la mulungu wa PASAKA akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 4 ndi 13 kulekeza 21. Sitingaleke kulalika zimene tidamva. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Tina Kandodo, abungwe la Divine Mercy kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo tikupitiriza kusinkhasinkha salimo namba 118. Tinenenso kuti ndi salimo imene enafe tidasankha ngati mawu titsogolera pa nsembe wathu. Thokozani chauta pakuti ngwabwino ndipo chikondi chake nchamuyaya. Lerotu akutikumbutsa kuti dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Dzanja lamanja la chauta ndi lopambana. Dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Sitidzamfa, tidzakhala ndi moyo ndipo tidzalalika ntchito za chauta. Mukulalika bwanji ntchito za chauta? Ndikulalika bwanji ntchito za chauta? Tikulalika bwanji ntchito za chauta? Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera mutu wa 16 ndime ya 9 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis DAMASEKE kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu ambuku la ntchito za atumwi. Abwalo aja adadzizwa poona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, ndiponso podziwa kuti anali anthu wamba osaphunzira kwambiri. Apo adazindikira kuti anali anzake a Yesu. Sono poonanso munthu wochiritsidwa uja atayimirira pafupi ndi Petro ndi Yohane, adasowa powasusira. Choncho adawalamula kuti atuluke m'bwalo la milandu lija. Kenaka abwalowo adayamba kukambirana. Adati, kodi tiwachite chiyani anthu amenewa? Pajatu anthu onse okhala mu Yerusalemu muno akudziwa kuti iwowa adachitadi chizindikiro chodzidzwitsa, ndipo ife zimenezi sitingathe kukana. Koma kuopa kuti mbiri ingawande posepose, tiyeni tiwachenjeze moopseza kuti polankhula ndi munthu aliyense asatchule dzina la Yesu. Atatero adawayitana nawalamula kuti asatchule konse kapena kuphunzitsa dzina la Yesu. Koma Petro ndi Yohane adawayankha kuti, weruzani nokha. Kodi pamaso pa Mulungu kwabwino kumvera inuyo koposa kumvera Mulunguyo? Ife ndiye sitingaleke kulankhula za zimene tidaziona ndi kumva. Abwalowo adawachenjezanso moopseza koposa kale nawamasula. Sanapeze njira yoti kuwalangira, popeza kuti anthu onse ankatamanda Mulungu chifukwa cha zimene zidachitikazo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndime ya 9 kulekeza 15. Yesu atauka kwa akufa mmawa ndithu tsiku lotsatira sabata ya Yuda. Poyamba adaonekera Mariya wa ku Magadala, uja adamtulutsa mizimu yoyipa isanu ndi iwiriyu. Mariyayo adapita kukauza amene ankakhala ndi Yesu aja, iwowo kuti ali ndi chisoni ndipo akungolira. Ngakhala atamva kuti Yesu ali moyo ndipo kuti Mariya wamuona, iwo sadakhulupirire. Pambuyo pake Yesu anali ndi maonekedwe osiyana, adakaonekera ophunzira ake awiri pamene iwo anali pa ulendo kunja kwa mzinda wa Yerusalemu. Ophunzirawo adabwerera kukauza anzawo aja, koma iwonso sadakhulupirire. Potsirizira Yesu adakaonekera kwa ophunzira 11 aja ali kudya. Adawadzudzula chifukwa cha kusakhulupirira kwawo ndi upuludzu wawo, chifukwa sadakhulupirire anzawo aja amene adamuona iye atauka kwa akufa. Tsono adawuza kuti pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, ngati mmatha kupanga imagine and visualizing things, muganizire Petro amene akuyankha molimba mtima kwa anthu amene akudzudzula kuti musalalikenso, tisakuveniso mukulalikira za munthu amene mukatero tithana nanu. Petro akubwekera kuyima poyera, nkunena kuti ife sitingaleke kulalika zimene tidamva ndi kuona. Tinkumbukire Petro zimene adachita tsiku lachisanu loyera lija kunkana Ambuye Yesu. He was driven by fear. Koma chosangalatsa nchionera kuti atangokhala convinced kuti Yesu wauka kwa akufa, adapita kukalalikira. Tibwerekere mawu a Ambuye odisiya Ambuye ziyaye mwa utoto moyo. Chikutiphunzitsa chani? Choyambirira, Mulungu sayang'ana kale lathu makamaka ife tikavomera kupita chitsogolo molimba mtima modzikhuthula. Nkutheka I've had a very terrible past. I've had kulephera mbuyomo. Ndakhala banja zikundivuta, ndakhala musembe zikundivuta, ndakhala muntchito zikundivuta. Ndife anthu amene timasunga records of wrongdoings. Pamaso pa Ambuye ukangonena kuti ndima njini ukutumikirani, Jesus will give you everything to be a new creature. Izi ndi zimene tikuziona mwa Petro. Anthu anawaletsa musalalikenso za Yesu amene monga tamvera m'mawoyamba. Petro potsogolera anzake akuti ife sitingaleke kulalika zimene tidamva ndi kuona. Mawu awa akumvekanso pakati pathu tsiku ndi tsiku. These words forbidding us to preach the gospel are resounding to each one of us every day. Mawu awa amamveka kuntchito kumene mwina amatipatsa maprogram olephera kulemekeza Mulungu tsiku la Mulungu. Pa masiku oyera timalephera to honor God on holidays and the Sundays. Musalalikenso m'dzina la Ambuye. Petro ndi anzake sanamvere, inu ndine timamvera motani? Pamene titsogoza ntchito dhani chipembedzo, pamene titsogoza zinthu zapansi pano, situnena kuti tichoke pansi pano kapena tisamapange participate mu zinthu. Ayi, Ambuye Yesu anawuza ophunzira ake kuti zasiza kwa siza, za Kaisara kwa Kaisara, koma kupanga zinthu mu nthawi yake kwina kuti kupanga prioritize God. For some of us, political parties are ahead of our God. Zimene angalankhule aerial chairman, a district governor, a president, anduna, zimakhala zofunikira kwambiri kusiyana ndi zimene angatiuza ansembe, kusiyana ndi zimene angatiuza bishop, kusiyana ndi zimene angatiuze Yesu, kusiyana ndi zimene timamva m'mawu a Mulungu. Believe you me, ambiri tikumvomera maonena kuti musalalikenso m'dzina la Yesu. Ena ndithu timakwera kupempha ndife akhristu galimoto, wina atipempheretse pa ulendo pano kuchita manyazi, ena kuchita manyazi kuyika korona kumene, ngakhale kungovala kwa mchala chonchi. Ayi, tidavomera pamene atatiletsa kuti tisalalike m'dzina la Yesu. Petro ndi anzake akukanitsa mwantu agalu wambuzi olira nkhwangwa. Inu ndine Ambuye Yesu akunena kuti tisanakalalikire kwa ena, tikhale kayenda anzathu amene tithandizane nawo pa ntchito imeneyi. N'chifukwa tamva mu Uthenga Wabwino kuti Mariya uja adamutulutsa achita kutchula kuti mizimu isanu ndi iwiri. Ataona kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa, adathamanga ukauza ophunzira enayi. Chimodzimodzi ophunzira amene anali pa njira ulendo wa ku Emmaus, tamva kuti adabwerera nkukalalikira anzawo aja, kukawuza kuti ife Ambuye tamuona auka kwa akufa ngakhale sadakhulupirire. The point is muona kuti Mary
is rushing to preach the gospel. The 2 disciples on the way to Emmaus, they are rushing to preach Jesus. Ophunzirena aja Yesu ataonekera, they are rushing to preach Jesus. Ndipo akunena kuti pitani maiko onse. Ndibwereze mawu amene ndimanena mobwereza amene ansembe amatiuza pamene tikulandira sakramenti. Amanena kuti believe what you read, teach what you believe, and practice what you preach. Kunena kuti khulupirirani zimene muwerenga, ndipo phunzitsani zimene mukhulupirira, ndipo zimene mukhulupirirazo muzichite inu nomwe. Ambiri tu zinthu zitatu zimene zisiti kumapanga. Choyambirira sitikhulupirira zimene tikuwerenga. Nchifukwa ke Bible ja timangowerenga ngati news pa ena auti adasiya kuwerenga Bible chifukwa adawerenga ku Genesis adakatuluka ku Chivumbulutso kuti palibenso chachilendo chimene adamva. Awatu ndi mawu a Mulungu. Ngati Bible lanu mukawerenga every day limamveka chimodzimodzi, limamveka kuti izi mudaziwerenga kale, izi mudazimva kale, just know kuti there is something very terrible with you. Every day mawu a Mulungu akawerengedwa azikuyankhula ni mwatsopano, ngakhale wina asalalikire. Believe what you read. Kuti lero mawu mu context yanga akuyankhula zotani. Nchifukwa ansembe amapezeka kuti ngati tsiku la lero mawu alalikidwa chalichi lina lililonse dziko lapansi, koma mukuona kuti interpretation yake ikhala yosiyana-siyana. Wina akayankhula angoyo, wina angoyo. Even titayima ansembe 10 panopa nkupatsidwa the same mawu kuti tilalike, mukuona kuti aliyense akalalika zosiyana ndi nzake. Why? It's the word of God. It's contextual always. Ambiri tidasiya kuphunzitsa zimene timakhulupirira. Nkutheka timamvetsetsa kuti Bible ndi mawu a Mulungu, koma tidasiya kuphunzitsa ena. Tidasiya kuphunzitsa ana athu. Tidasiya kuphunzitsa anzathu kuntchito. Sitingaphunzitse every day pachito nyamula cholembera nkunena kuti bwerani muomve mawu a Mulungu. Koma makhalidwe athu, machitidwe athu aonetsa kuti ndife anthu amene tikulalika zimene timakhulupirira. Koposaposa tizizichita zimene tikulalika. Kuyambira ife alaliki. Nchifukwa amanena kuti sungapereke chimene ulibe. Ulaliki wambiri umene ukufunika masiku ano, ankatero Mother Teresa, is the walking homily. Ndi pamene ineyo zimenezo ndimakhulupirira ndikumazichita, ndikhala ndikulalika mthengawo tsiku ndi tsiku. Ife sitingaleke kulalika zimene tidaona. Anthu amene akukhulupirira kuti Yesu adauka kwa akufa, Easter people are not cowards. Ndi anthu amene sakuopa, ndi anthu amene asintha komanso alokonzeka kukafikira kwina kulikonse. Easter people are not cowards. Easter people are changed and charged people. I repeat, Easter people are changed and charged people. Ndi anthu amene asintha koma alokonzeka kuyenda ulaliki, kuyenda kukafalitsa mthenga wabwino, kuyenda kukapereka nsembe pokhuthula moyo wawo kuti umfe monga Yesu Khristu adachitira kuti adzauke nayenso. Akuluakulu tili nawo pakati pathu. The Sanhedrin ilipo pakati pathu. Imene imatidzudzula kuti ufuna ukhale ngati ndani pamene tichita zabwino. Imene imatiuza kuti ndife na msongole pakati pa tirigu, tisabwerere m'mbuyo. Zokhomodetsa sizidzalephera. Zopingapinga pamene tikugwira ntchito ya chauta sizidzalephera. Ambuye Yesu akunena kuti pitani, kalalikireni. Ndipo koyambirira kumene tingapite ndikuti aliyense asankha tsiku la lero kuti akalalikira kotani. Komatu Ambuye Yesu adatiuza kumene tiziyambira kulalika. You remember atanchiritsa munthu wina amene anali ndi mavuto ake osiyana-siyana, adamuuza kuti pita ku nyumba kwa abale ako ukawalalikire. Zotanthauza chani? Before I reach out to others, before I reach out beyond my house, beyond my family, beyond my small Christian community, beyond my parish, beyond my diocese, let me preach within my circles. Ambiri timakhala abwino kutali tisanakhale abwino pakati pathu. Alipo azibambo ena ndabwino kwanzawo kuntchito, ndabwino kwanzawo konjoya, ndabwino kutali koma kwa kanzi yawo ndi nkhalamo yeniyeni, kwa anawo ndi nkhalamo yeniyeni. Pitani kalalikireni maiko onse koma muyambire nyumba yanu. Start with particular mission, then go for universal mission. Ndisanasinthe ena ineyo ndidzisinthe ine mwini. Zimene ndikukhulupirira kuti ndadzisinthazo ineyo ndagawire anthu ena. Ndidzilalikire ine mwini kuti zimene ndikulalikazo ndikhalenso convinced kuti ena zapindula zipatso. Lord God, make us true ambassadors of the risen Lord. Tiyeni tipemphere. Mulungu Atate athu, tisandutseni ife kukhala akazembe enieni a mwana wanu ouka kwa akufa. Pokalalika ndi moyo wathu osati ndi mawu chabe.
ndipo tipatseni kulimba mtima pamene tibwezedwa mbuyo kuti ntchitoyi tisayigonjere. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mungu yake kuyapoza hivyo